Moie Kanner, mir sinn den Dan an de Michel a mir wëlle mat iech zesummen d'Lidd vum Rotkäppche sangen. Dëst Lidd gehéiert bäi d'Virstellung Rotkäppchen vum Trafiktheater Lëtzebuerg. De Michel spillt d'Musek op sengem Cello an ech sangen d'Lidd mat Wierder a mat Beweegungen. An d'Lidd geet esou. So Rotkäppche wou gees du hin, sou alleng, sou alleng? So Rotkäppche wou gees du hin, sou alleng? Sou, dat do wor lo den Ufank vum Lidd. Lo hutt der d'Melodie an och d'Wierder, déi mer sangen, héieren an da kënne mer elo zesumme sangen. Sidd der prett? So Rotkäppche, wou gees du hin? Sou alleng, sou alleng. So Rotkäppche, wou gees du hin? Sou alleng. Ech gi bei d'Boma e Kuch bréngen, duerch de Bësch, duerch de Bësch. Ech gi bei d'Boma e Kuch bréngen, duerch de Bësch. Wéi e Geräisch mécht de Bësch, wann de Wand duerch d'Beem bléist? Ganz genee. An do maache mer och nach eng Beweegung derbäi. Komm mir maachen dat all zesummen. Sou, elo sange mer nach eng Kéier zesummen a mir ersetzen dat Wuert Bësch Duerch d'Beweegung an d'Geräisch. Gi bei d'Boma e Kuch bréngen, duerch den, duerch den. Ech gi bei d'Boma e Kuch bréngen, duerch den. A wat seet d'Mamma? Hei am Bësch, do si wëll Déieren. Hei am Bësch, hei am Bësch, hei am Bësch, do si wëll Déieren. Hei am Bësch. Wéi e Geräisch maachen déi wëll Déieren? Ganz genee. An do maache mer och eng Beweegung derbäi an déi geet esou. Komm mir maachen dat eng Kéier all zesummen an. Sou, lo ersetze mer d'Wierder wëll Déieren duerch d'Beweegung an d'Geräisch an dat Wuert Bësch duerch d'Beweegung an d'Geräisch. Hei am do si wëll Hei am hei am hei am do si wëll hei am. A wat seet d'Rotkäppchen? Ech hu keng Angscht vrun de wëllen Déieren. Ech hu keng Angscht, ech hu keng Angscht, ech hu keng Angscht vrun de wëllen Déieren hei am Bësch. Wéi e Geräisch maache mer, wa mer Angscht hunn? Jo, esou maache mer, gell? An do maache mer och eng Beweegung derbäi. Komm mir maachen dat eng Kéier all zesummen an voilà! Lo ersetze mer dat Wuert Angscht duerch d'Beweegung an d'Geräisch, d'Wierder wëll Déieren duerch d'Beweegung an d'Geräisch an dat Wuert Bësch duerch d'Beweegung an d'Geräisch. Lo fänkt et schonn u komplizéiert ze ginn, oder? Mee Komm mir probéieren einfach mol. Ech hu keng vun de wëllen, ech hu keng, ech hu keng, ech hu keng vun de wëllen hei am. Sou, dat hei, dat ass d'Lidd, wat mer mat iech zesumme wëlle sangen. Lo hutt der et geléiert, Dir kennt d'Wierder, Dir kënnt d'Melodie an och d'Beweegungen an d'Geräischer. An da kënne mer elo endlech zesumme sangen. Sidd der prett? Ok, 't geet elo un. So Rotkäppche, wou gees du hin? Alleng. Ech gi bei d'Boma e Kuch bréngen, duerch de Bësch, duerch de Bësch. Ech gi bei d'Boma e Kuch bréngen, duerch de Bësch. Hei am Bësch, do si wëll Déieren, hei am Bësch, hei am Bësch, hei am Bësch, do si wëll Déieren, hei am Bësch. Ech hu keng Angscht vrun de wëllen Déieren, ech hu keng Angscht, ech hu keng Angscht, ech hu keng Angscht vrun de wëllen Déieren, hei am Bësch. Sou, an dann ass et Äddi a Merci, dass der sou schéi gesong hutt. A vergiesst net, all Dag op d'mannst ee Lidd ze sangen, well sangen mécht gutt gelaunt. Voilà! Äddi! Hei am Bësch, do si wëll Déieren, hei am Bësch, hei am Bësch, hei am Bësch, do si.